Illoq nutaanik saqqummiiffiussalluni maanna piareerpoq. Taalliornermi atuakkiornermilu pikkorissartut pulaarpagut, pikkorissaasuallu maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigivarput. Timmisartorluinnaq nangiartarneq tusaaqarfigikunanngilarput. Unnuk mannalu nangiarnermik naalliuteqartut pingasut misigisaminnik oqaluttuutissavaatigut. Tasiilamut taama toqqaannartumik attaveqartussaavugut, arpattarnermi inerisaaneq tassani tusaaqarfigissagatsigu. Unnuk manna Illormeeqataalluarisi. Unnuk manna pulaartugut Nuummi Aasianni Tasiilamilu isersimaqataapput. Aasianni Tasiilamilu pulaartugut kingusinnerusukkut ilisaritikkumaarpagut. Nuummi aallakaatitsivimmeeqatigisagut tassaapput atuakkiortoq taalliortorlu Juaaka Lyberth. Aamma timmisartornermik nangiarnermik atugaqartoq Jess Svane, tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermik Jessi, illit atuakkat imaluunniit taalliat qanoq atuartigisarpigit? Massakkorpiaq oqarsinnaavunga atuartorsuunngilakka. Taama immaqa siusinnerusukkut atuakkanik kalaallisuunik taanna atuarneq ingerlatarivara, kisianni tassa aamma immaqa atortorissaarut saqqummeraluttuinnarnerat kingunerisaani tassa nalinginnaasumik kalaallisut atuakkanik atuarunnaarnikuuvunga taama oqarsinnaavunga. Kisianni tusarnaarlugit nuannarisorujussuusarpakka ilaatigut. Taavalu issiaqativit illit atukkat oqaaseqarfigilaassappagut. Juaaka, illimmi timmisartornermik nangiartartunut ilaaqateqarnikuuit? Timmisartoqqaartalerama uanga nammineq eqqarsartarpunga nangiassuunga imaluunniit nangiassanngilanga. Taava imminut oqarfigigama timmisartoq nakkarniaruni nakkassooq qanorluunniit anilaangatsigaluaruma iluaqutaanavianngilaq. Taava nangiassaarpunga. Kisianni soorlu Stoklangiugaluaq Nuummi kommunalbestyrelsimi alertaaqatiginikuusara aamma Annitta Davidsenniugaluaq, aamma taakkuupput marluk nangiatuupiloqeqqinnaarsuit timmisartornissaminnik. Sajulereertarput suli timmisartornissartik eqqaaginnarlugu. Atuakkat taalliallu ukiut ingerlaneranni saqqummersarput aammalu atuakkiortunik nutaanik saqqummersoqarsinnaasarluni. Immaqa siunissami atuakkiortunngorumaartussat imaluunniit taalliortunngorumaartussat Sisimiuni Knud Rasmussenip Højskoliani pikkorissaqqammerput. Pikkorissaqataasut saqqummiineranni tusarnaariaqataavugut. Knud Rasmussenip Højskoliani aamma Majoriami atuartut atuakkialerineq taallialerinerlu ulluni arfineq-pingasuni sammereerlugit allataminnik saqqummiigamik erinarsortoqarpoq. Taallianik saqqummiisoqarpoq. Inuusuttunga ataqqinniinneq pigiuk. Tassaarmi ilinniarfissannik ammaassisussaq ataqqinniinneq pigiuaruk. Ilinnut uterumaarmat. Ilaasa nammineq atuakkiaaqqatik atuffassissutigaat. Taavami toquaa. Akkaata akeqqippaa. Asuki, suleqarlortoq iigamiuk saneqquppara suleqarlorpaluttoq. Uanga nammineq misigisaraakka, meeraaninni misigisimasakka taavalu tamaasa nammineq allataraakka. Oqaluttualiaannaanngilaq. Suu, piviusoq meeraallunga uanga angajoqqaanninngaanniit uumasuuteqartitaarujunnikuuvunga. Pikkorissaaneq najukkami ataatsimiititaliap aningaasaliiffigaa Juaaka Lyberthilu pikkorissaasorineqarpoq. Inuttut ataatsimiitikkatsigit 16. februar ukioq manna. Taava kissaatigamikku maannakkut sammisarput taalliorneq atuakkiornerlu ilanngunneqassasoq. Aninissaminullu erinisulereerluni anaanani aperaa: Anaana! Naqqaninngaanniit aallartilluni ulloq siullerminngaanniit oqaluttualiaq siulleq allataat allatseqqillugu ilitsersoqqillugit taalliaat siulliit suliariteqqillugit imminnut aaqqissuisuuffigalutik uparuartarlutik una pitsaanerusinnaavoq, una allatut aaqqissinnaavat. Taamaasillutik ineriartuaartippaat piffissap ingerlanerani taakkua suliatik. Miinap allanneq soqutigisareereersimavaa takinerulaanillu allattarsimalluni taalliornerlu aatsaat misilillugu. Taalliorneq massakkut nuannarunartinnerulerpara. Aamma una siulleq atugarput taalliarigatsigu. Soormi taava nuannarunartilerit? Nuannernermik qiimmannarlunilu. Malugeqqaarpara asanninneq Ueqqaarama isingaassinga. Atuakkianik taallianillu saqqummiineq taaguuserneqarsimavoq Ueqqaarama isigaassinga, Rosannguup taalliaa qulequtsiullugu. Inunngoqqaarama silaqarnikuugama nailuani imeraqaarmat tusaanikuugakku malugalugulu issannguleriartorlunga. Taavalu soorlu imikuuppaluttoq. Qanoq soorlu sodavandi imerluunniit kuingaangatsigu kuuppaluttarpoq. Taamanna tusaallugu, tusaasaqarlugu. Nangiarnanga ingerlalanga nakooquteqarama. Uikkama inuit pingasut isigaakka sunaaffa ataatakkukka isigigaanga taavalu matoqorsuk sunaaffa Aasianni ernisarfiup matua. Tamatuma kingorna sisamani ukioqalernissani tikillugu eqqaamasaqaqqissimanngilaq. Kisianni kamattarsimavunga matu taanna takorusullugu inunngornerup nuannersuunera nuanneruttormat immaqa misigeqqikkusukkaluarlugu. Piginnaasaqartorujussuupput aamma ilumiuminnik qamani toqqortaminnik aniatitsinissaminnut sapiissuseqarpoq. Taamaattumik suleqatigalugu nuannersorujussuuvoq. Kaappiliarakasik nukappiaraavoq. Neriuppunga sammisarput taanna unamminerlu sinerimut. Kisiatigissavat soorlu Qaqortumi Aasianniluunniit taamaalissatut uuma assinganik. Yes, illit politikeriusutit ilisimavarput siornatigut borgmesteriunikuuvutit maannalu Naalakkersuisuni ilaasortaallutit. Ataatsimiissutissanik atuanngikkaangavit illit eqqaareerpat aatsaaginnaq atuartorsuujunnaarsimallutit makkununnga kalaallisut atuakkianik. Kisianni siornatigut atuaraangavit atuakkat sunik imaqarnerusut illit atuarnerusarnerpigit taamanikkut? Tassa qanoq oqassaanga, qanga oqaluttuat, ila qanga inuunitsinnik tunngasut, qanga inuusimanitsinnik tunngasut uanga assorujussuaq soorlu Ole Brandt eqqaasinnaavoq, taassuma atuakkiaa uanga nuannarisorujussuunikuuakka qanga allaat takorloortarlugu qanoruna filmiliarineqaraluaruni. Nuannertigissagaluarpoq ila siuligut taamatut inuusut, aamma nukilerujussuit, nukerujussuarmik pigisaqartut. Aammalu ullut tamaasa nammineq ullormut inuunissaminnik ila sorsuuteqarusaannginnavillutik inuusut tamakkua oqaluttuat uanga atuassallugit nuannarisorujussuuakka kisianni aamma inunnik ataasiakkaanut tunngasut atuakkiat ila qanga nunatsinni aamma sunniuteqarluartut ingerlaqataasimasut nuannarisorujussuuakka tamakkua atuassallugit. Tassa atuakkat assigiinngiiaarsinnaasarput ilai taalliat inunnik ilisarititsissutit imaluunniit oqaluttualiat. Juaaka atuakkiortuinnut nutaanik saqqummersoqartarnera ullumikkut qanormita oqaatigineqarsinnaava, ingerlalluarpa imaluunniit pitsaanerusinnaanerpa? Isumaqarpunga ingerlagaluarluni pitsaanerusinnaasoq. Tassa saqqummersitsisarnikkut aaqqissuussinerit eqqarsaatigigutsigit massakkut inuit ataasiakkaat periarfissaqalernikuugamik namminneerlutik saqqummersitsisarfiit avataatigut saqqummersitsillutik. Taamaasilluni immaqa pitsaanerusinnaagaluartumik atuakkianik nammineq saqqummersitsinikkut immikkut pitsaassusissaq naammassivillugu pitsaassuseqanngitsumik saqqummersitsisoqarsinnaasarluni. Taavalu aamma kisimiilluni saqqummersitsinermi ajornartorsiutaasarami siammartiterinissaq. Qanoq iliorlunga siammartiterissuunga, qanoq iliorlunga nittarsaassuunga, kikkunuku attaveqarfiginiarakkit. Tassaniikkami ajornartorsiutit. Taavalu atuakkap soorlu maani saqqummersinneqarnerani immaqa tunumut Ammassalimmut Tasiilamut imaluunniit Illoqqortoormiunut Qaanaamulluunniit apuunniarnissaa atuartussamut ajornartorsiutaasarluni. Taamaattumiguna kalaallit atuakkiortuni isumasioqatigiissitsiniartugut saqqummersitsisartut akornanni, atuakkanik saqqummersitsisartut inuit ataasiakkaat suliffeqarfiillu qanoq misilittagaqarpat, qanoq iliorutta pitsaanerusumik siammarterillutalu pitsaanerusumik atuakkiortunik saqqummersitsilersinnaavugut. Tassa aatsaaginnaq ukua inuusuttunnguit Knud Rasmussenip Højskoliani pikkorissarsimasatit takusaqarfigitsiarpagut. Atuagaq soorlu atuartumut tiguartinnartuussappat sakkussasuut pikkorissaqataasunut illit tassani tunniuppigit? Isumaqarpunga atuakkiortup atuakkamut suugaluartumulluunniit sakkussaa pingaarnerit tassa oqaatsit. Aamma tusakkani, takusani, naamasani, misigisanilu. Taakkua pissanganartuliaranugit oqaluttualianngortissinnaagunigit nammineq misilittakkaniluunniit atorlugit allanik inuttalersorlugit. Pissanganartorujussuanngortitsisoqarsinnaavoq. Aamma taalliornermi aamma taamaaliortoqarsinnaavoq. Taamaattumik una soorlu massakkut pikkorissaasarnermi ukiuni arlalinngortuni misilittagaqarpugut kalaallit atuakkiortunik pikkorissaatitsisaratta. Taavalu aamma uanga nammineerlunga illoqarfiit arlallit tikinnikuuakka pikkorissaajartorlunga. Eqqarsartartunga una atuakkiornermi ilinniarfimmik imaluunniit pikkorissut suli pikkorinnerulernissaanut aqqutissiuisinnaasumik aasaaneraniluunniit ingerlatsisoqarsinnaasaraluarpat uani takusagut inuusuttorpassuit pikkoriffillit immaqa suli ineriartoqqinnerusinnaassagaluarput. Tassami atuakkiorneq tassaannaannginnami ataasiarlugu allakkukkut tassa atuaganngussaaq. Suliareqqittariaqarami allanik uparuartorneqarluni immikkut allanngortiterlugu aaqqissuunneqarluni pisussat allanngortiterlugu. Taamaattumik tamakkua ilinniagassaapput. Aamma oqartoqartarpoq kalaallisuut oqaatsigut oqaatsitta atorneqarnerat immaqa pitsaanngitsup tungaanut ingerlasoq. Uku Sisimiuni pikkorissakkavit suliaat aallaavigissagutsigit. Taakku oqaatsitsinnik pisinnaasaat qanormita oqaatigineqarsinnaappat? Kalaallisut oqallorissorujussuupput, taanna ajornartorsiutaanngilaq. Kisianni soorunami ilaqarput oqaaseqatigiiliornermi pitsaanerusumik aaqqiisinnaasunut soorlu naggaseqatigiissaarnerit imaluunniit kinaassusersiutaat allamoorutaat ilaallu ilanngullugit grammatik eqqarsaatigissagutsigu. Kisiannili ila atuakkiortup isumassarsiani allakkuniuk aaqqissuisoqarnermigut imaappoq soorlu timersortartut trænereqartarput. Ila. Isiginnaartitsisartut instruktøreqartarput. Atuakkiortut aaqqissuisoqartarput. Tassa taanna atorfik ila uuma suliap pitsaanerulernissaani ilitsersuisussaq. Aaqqissuisup atuakkiortoq taamatut ilitsersortussaagamiuk ila. Una allatat ajunngilaq kisianni allanngortiallalaaruk uguuna. Una takivallaaqaaq naalisaruk imaluunniit taamatut pajaaq ila. Taamaattumik isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq aamma oqaatsitta atorneqarnerinut aaqqissuisoqarluni tassa atuakkap saqqumminnginnermini aaqqissuunneqarnera oqaaseqatigiit eqqarsaatigalugu kisianni aamma imarisamigut pissanganarsarneqarnermigut ilaallu ilanngullugit. Tassaniippoq aaqqissuisup atuakkiortullu suleqatigiissutissaat. Ukumi inuusuttunnguit akornanni atuakkiortumik saqqummeriaannarmik maluginiagaqarpit? Tassa atuffassisut ilaat takisuupilussuanngortunik meeqqanut atuakkiaqarput. Naammasseriaannarnik immaqa suliareqqilaaraanni aamma taalliaqarput. Una tusarnaartitsinerput imaluunniit sulianik saqqummiinerput qulequtseratsigu ueqqaarama isigaassinga ila pissanganaq ila. Ima Rosannguup uani oqaluttuarivaa inunngoqqaarnini ila. Anaanamininngaanniit inunngorluni anillakkami ueqqaarami takusaa siulleq isigaassinga ila. Pissanganartorujussuuvoq soorlu taannaannarluunniit. Soorlu taalliaqarpoq immaqa katersanngorlugilluunniit saqqummersinneqarsinnaasunik. Kisianni oqaatigisattut suliareqqilaartariaqartunik. Imaluunniit suliareqqittariaqartunik. Tassami siullermeerluni allakkaanni imaannginnami tassa inertoq. Aamma atuakkiortuata taalliortuata eqqarsaatigeqqittariaqaramiuk sinngutigeqqillugulu. Kisianni pikkorissorpassuaqarpoq aamma tulluusimaarnaqaat taama pikkoritsigisut nuannertigisut qiimasullu pikkorissarlugit. Tassa piumassuseqarneq pingaaruteqartorujussuugami piumassuseqaramik imaaliorusuppugut ila. Soorlu immaqa aamma timersortartut taamaattartut ajugaarusuppugut, takutitserusuppugut, ukua unammillernartut qaangerusuppugut. Atuakkiornerup immaqa anersaap iluani sulinerugaluarluni timersornertullu ippoq. Taakkua imminnut immaqa assigiinngitsorujussuunngillat piumassuseq eqqarsaatigalugu. Tassa timmisartorlugit nangiartarneq. Tikissavarput tassami maanna ukiariartulerpoq sila unerisimavallaarunnaartalerpoq, immaqa timmisartut aalanerulaartalerput, umiarsuit orraanerumaarlutik ingerlaartalerput. Ukiup taamaasinerani timmisartumik nangiartartunut aamma imaannaanavianngilaq. Taanna erniinnaq uterfigissavarput. Nangiartarneq ukiorpassuarni atuussinnaasarpoq. Qanormita misigineqartarpa? Suullu nangiarunnaarsaatitut inassutigineqarsinnaappat? Timmisartut qangattarlutillu mittut ulluinnarsiutigaagut. Ikisarpugut niullutalu annerusumik eqqarsaatiginagu. Inuilli ikinngitsut timmisartorluni nangiartarneq naalliutigisarpaat. Danmarkimi misissuineq naapertorlugu inuit tallimaagaangata ataaseq nangiarnermik naalliuteqartarpoq. Misissuinerup TV2-mi oqaluttuarineqarnera naapertorlugu nangiartarneq assigiinngitsunik misigineqartarpoq. Ilaasa timmisartumut ikigaangamik anerusuummerneq sakkortooq misigisarpaat. Allat kiakkersinnaasarput, uummamminnik kassuttuulersarput, kiakkeqqajaallutik allaammi nangiarneq qiartalerneqartarluni. Nangiartartunut Netdoktor.dk inassuteqarpoq, aallariartuaartarnissamik puullaaqqisoqannginniassammat. Timmisartumi issiaviit saarliit ilaat inassutigaat, tassani timmisartut amerlanerit nipiliunnginnerusarmata. Aamma nangiarneq pillugu ammasuunissaq inassutigineqarpoq. Sulisut ilaasullu allat tamanna ilisimareerniassammassuk. Jessi, una aatsaannguaq ilanngutassiaq takusarput arlaannik ilisarsiffigiviguk? Ilaanerujussuaq ilisarisaqarpunga aamma uanga nammineerlunga siullermik eqqissaatinik ila assersuutigiinnarlugu atuiniarsarisarnikuuvunga, kisianni tassa paasigakku inuniluutigisarlunga assorujussuaq ajornartinnagu atuinaveersaartunngornikuuvunga, kisianni tassa akersuuttaqaanga imaannaanngitsorujussuuvoq taanna. Illit qanga nangiartalernerit malugiviuk? Tassa sumiissusersineq ajuleqqavara qangaana nangiartalersimasunga, ukiorparujussuit taanna nangiartarneq atugarivara. Tassa ujartortuaraluarpara immaqa eqqorianerinnaavoq Danmarkimi Kangerlussuarmi ikkiartorta ersinngivissorsuaq, tassa milersoriniarluta qangattarsarnerput sakkortoorujussuarmik qangattarsaleriataarnerput. Tassaniitinniarsarisarpara allamik eqqoriagaqarsinnaagunanngilanga aamma. Timmisartumi ilaasaleqqaaravit immaqa nangiarpallaartarnikuunngikkaluarlutit. Tassami ilikorteriinnarnerusarpunga taamanikkut ila aamma meeraagallaratta, soorlu Kangerlussuup tungaanut 2 timingajassuaq ingerlaarnitsinni. Ila aqajanngummilaartarneq taanna qaqqa portusuut akunnerani taanna ajortumik eqqaamanngilara, kisianni tassa inersimasunngoreerlunga, tassaniitinniarsarivara milersoriniarluta qangattarsapiloornersuatsinni. Qanormi soorlu aallassamaalerneq pigaangat tassa nangiarneq imaluunniit qanoq misigissutit tassunga tunngasut qanoq ilinnut qaffakaasinnaasarput? Tassa immaqa malugineqarsinnaasumik ila pissuseq allanngorartartoq immaqa arlaatigut malugineqartarpoq, tassa silasiornersuaq taanna aallarfissap ullua qanoq silasiutikkut allanngorarnersoq, tassa ullormut ataasiaannarnagu ullormut arlaleriarlunga misissorlunga aallartereertarpara. Anorissaa aamma aallarfissama silaa, tikiffissama silaa, taakkua tamaasa tassa misissoqqissaarlunga aallartereertarpunga. Immaqalu tassani uannut ataasiaannarnagu pisarisoornikuuvunga, immaqa pingasussoriarlunga tassa ila ataatsimiigiarfissaraluannut allanngitsoornikuuvunga silasiornimma takutimmagu anori uannut ajoruppoq. Qanormi nangiarunnaarsaatinik arlaannik atuisarpit? Eqqissaatinik misilillunga atuinikuuvunga, kisianni ila oqaatigivara inunerinnarinnginnakku atorunnaarnikuuvunga aamma soorlu uani misissorsimasassinni ila qanoq nangiartartunik innersuussat allallu aamma uanga quppillattaartarakkit. Una takunikuuara eqqissaatitoruma, imigassatoruma, allamilluunniit ilaat nangiarunnaarsaamik atuissuuguma uanga timimik piginnaasaa tappikani akiuunnissannut paasiunnanngikkiga, taamaammat soorunami tamakkunannga atuineq ajorpunga, kisianni ikiortissarsiornikuuvunga arlaleriarlunga. Pikkorissarneqarneq ilaat psykologiutigisumik timmisartortartuusumik pikkorissarneqarneq taanna aqqusaarnikuuara. Annerusumik iluaqutiginngitsoornikuuara aamma inuppassuit immaqa aamma nalunngisaat aqqusaarsimasaat ila healerisumik aqqusaagaqarnikuuvunga allaat akiuussinnaajunnaarama angerlarnissannut avannamut silassaq taanna takugakku aasiit taanna nukissaaruttutut allaat timmisartornissannut misigilerama. Joakim, illimmi nangiartarnerup taama sakkortutigisinnaanera illit siornatigut saarnikuuiuk? Tassa aallaqqaammut taatsiarpara annittaagaluaq nangiartartorujussuusimasoq aamma imaattoq stokkilangiugaluaq. Oqaluttuuttarpaannga nangiarujussuartarnerminni allaat timmisartoqatitik nangialeraangamik eqerujussuarlugit timmisartornerup ingerlanerani tamaat naanitsikiminnissamut tungaanut tassa annanniarfigisutulluunniit illugit. Aamma nalunngilara imaat aallassamaалeraangamik imaattoq. Sianiutiminnut qanoq oqartarpa sakkukillisaatisi annilaanganermut sakkukillisaatissani imigassanillu allanillu iluaquserniarsarisartut. Aamma kammannguaqaraluarpunga allamik suli massakkut uumasumik aamma taamaattumik atia taassanngilara, kisianni eqqaamassuara Yellowknife-imi timmisartoqatiginikuugatsigu aamma taamaattoq. Tassa arlalipparujussuupput timmisartornissaminnik nangiartartut. Timmisartornerminni nangiartartut. Jess, illimmi ullumikkut qanoq iliortarpit, soorlu eqqarsaatit allamut saatinniarlugit, soorlu atuakkat silarsuaat tikitsiarsinnaavarput imaluunniit sunik eqqarsaatitit allamut saasarniarlugit qanoq iliortarpit? Tassami silaannarmi taamatut tammissakalaalaareraangatta ajorinnginneruara eqqannittoqanngippat, saannittoqanngippat, tigummiaqanngikkumalu. Tassa ila qanoq oqassuunga uanga nammineq ila aamma kanngugisarakku ilaannikkut nangiarlugu taamatut pissuseqaleraangama timera allatulluunniit allanngortittaaleraangat tassa ajunnginnerutippara tassa oqaluunneqanngikkumaluunniit ila nammineq uanga akersuunnissara taanna pillugu. Aamma kisianni aamma immaqa ileqqupalaaqarpunga taamatut ima aalaalaaleraangatta ingerlaarnitsinni ajornanngippat quiartorlunga. Ila immaqa uffa quussaqanngitsorsuullunga taqqamani anartarfimmi imaluunniit quisarfimmi inunnik isigineqarnanga ila nangiarsinnaasutut misigalunga. Kisianni saqisunut oqaatigisarpara. Aamma timmisartumik aallassamaaleраangatta ikiartoqquneqaraangatta nalunngilarsi utoqqaat pittorluttut meerartallit siulliullutik ikiartoqqusaasarput. Tassa aniinnaajuttut amerlasuutigut uanga ila tuaviinnaq saneqqutsioqartarpakka timmisartumik siusinnerusumik ingikkusukkama kisianni tassa massakkut corona nalaani normulersugaalermat soorunami naalliutigisarpara aamma ilaatigut kingusittorujussuarmik inissinneqartarama massakkut. Tassa inummik ilisarnarluartumik nangiarnermik aamma atugaqartumik naammattuuqarpugut. Nangiartarneralu inuussutissarsiummik toqqaaniarneralu aamma sunniuteqarsimavoq. Aamma kaptajni ataasiarluni oqarpoq: Pitsaanerup maannakkut ilaanngikkivit. Aalassaqaagut, taama oqarfigimmanga. Inuusuttuulluni timmisartunik iluarsaasartutut ilinniartunngorpoq. Sunaaffali timmisartornissaminut nangiartalersimalluni. Tassa flymekanikeri ilinniartuunikuuvunga. Taamani Grønlandsflymi tassanilu ukiut pingasingajak ilinniartoreerlunga tassa unittariaqarsimavunga tassa tassani malagigaluttuinnarakku timmisartumik nangiartarlunga aamma. Soorunami tulluannginnami timmisartunik iluarsaatartuullunilu nangiartartuussagaanni. Aallaleraangami nukippassuit atortariaqartarsimavai. Tassa soorunami siullermik aallarnissamut tungaanut tassa pissanganeq atortarnikuuara, siornatigut ingasannerujorujussuunikuuvoq, taava ilaanni ullut 14-it siumut angalanissara sioqqullugu ilaanni sinissaapajaarlunga angalanissara eqqarsaatigisarnikuuara. Silasiornersuaq aamma annertoorujussuarmik atortarlugu. Tamassi tikilluagaaritsi, aamma avataaninngaanniit kommunalbestyrelsimi ilaasortat. Simon Simonsen, 2001-imi kommunalbestyrelsimut ilaasortanngorpoq. Ukiunilu 20-nngulersuni politikkeritut sulinermini angalaneq annertooq atortarsimavaa. Taamaattumik. Tassa soorunami siullermik oqaatigerusuppara aamma ajortippallaaqigama aamma soorunami borgmesteritut taamani inissikkama tassa piumasaqaatigisimavara pikkorissaanerit imaluunniit kursusernerit tassa timmisartumik, timmisartortarnermut nangiartartunut assigisaanullu. Ingerlanneqartartut arlaannut peqataatinneqarsinnaannginnersunik. Tamannalu nuannaritigivara tassa kommunalbestyrelsimi akuerineqarmat taamani 2005-imi. Taamanilu tassa pikkorissariarpunga. Iluaqutigisanni aamma assut, aamma inuttut, isumaqarpunga taanna inuttut pissarsiaqaatigisimallugu tassa toqqissisimanerisalerpunga assut. Aallaleraangami qanoq misigisarnikuunersoq Siumuaqqamut apeqqutigaara. Tassa toqqissisimanngitsukulummi misigisarnikuuara aamma angalaqatima qularnanngitsumik amerlanerit immaqa paasisarsimassavaat. Uniffissaaleq qineq aamma toqqissisimanani misigineq assut annertuumik atortarnikuuara. Misilillugu eqqissisaatinik allaat iisartakkanik pisarnikuuvunga. Timmisartornissaminnut nangiartartunut qanoq iliornissamik siunnersuutissaqarpoq. Taamatut uagut inissisimasut kaammattorusuppakka taamatut timmisartortissanngoraangassi aquttui ikiuukkumateqaat aamma erqinnani sulisui allaffimmi uuttuisartut allallu. Tikillugu tiakunanut timmisartunut tassuartamut. Ikiuukkumatukuluupput taamaammat taakkua oqaloqatigalugit paasitillugit ajornartorsiummik taava iluaqutissamik tunineqartarpugut taamatut. Silapilunnik nangiatuulluni nalaaseqqajaanaqaaq. Aamma taanna soorunami nalaatornerinnaagaluarluni ilaanni eqqarsarnalaartarpoq. Soorluuna misiligarneqaannavilluni, misigisimalluni taamatut. Nangiartartut ilaat soorlu aatsaaginnaq Simon Simonsen takugipput aamma Jess Svanep oqaluttuarnermini aamma iserfigitsiarpaa inersimasunngorlutik nangiartalersarput. Taamatut nalaataqartut ilaat Anna Kuitse Aasianneersoq maanna toqqaannartumik attaveqarfigaapput. Anna, tikilluarit, qujanarlu unnuk manna maani peqataajumagavit. Siullermik oqaluttuarilaaruk timmisartorlutit misigisat nangiartalernermik kinguneqartoq. Sisimiuninngaanniit qangattarniarluta, timmisartumik ikigatta aallariartussalluta, taannaqali uninngalerpugut, taakku, piloti oqarpoq, anori qaangiussilaariarlugu misiliissasugut. Immaqa halv time, 45 minutsit uninngareerluta aatsaat tassa qangattarluta misilipparput. Taava anorlingaarmat imaattumut qaqqarsuarmut aporiartoratta tassami malugisinnaallutigu tigitaalluta. Taava tassanngaannaq silaannarmik kapputtaarluta aallartikkatta tassa aportussaagattami, anori assorlugu silaannarmik kapputtaarsuataarluta. Assut nuanniippoq. Taanna killigalugu nangiartalernikuuvunga. Tassa, aallassamaalernermi nangiarneq, nangialeriartorneq illit qanoq ilinerani malugilersarpiuk? Soorlu aamma taakkua Jessikkut Siumukkut oqalunneratut, silasiorneq taanna atortarpara aamma. Taava ilaatigut akiortaraluarpara nangiarnaveersaatitornanga. Kisianni malugigaangakku naamik ajorluinnartutut misigalugu taava, amerlanertigut timmisartussagaangama, imigassartortarpunga. Kisianni, soorlu aamma ilaatigut pisoqarsinnaasarpoq. Nangiarnaveersaasersinnaanak ima isaasalerlugu. Taama pisoqarsimanerisi ilaat oqaluttualaarsinnaaviuk? Eqqaamavara Danmarkimi nunatsinnukarluta. Eqqissisaatitornikuullunga, taava eqqissisaatitornikooriarama imerusunnginnama aqqutaani. Taava kisianni taanna eqqissisaatitorsimanerigaluara iluaqutaajunnaarami. Taava stewardessip saninnut ingilluni assak tigummivaanga immaqa sivisulaartumik. Jessi, Annap oqaluttuaa ilinnut ilisarnartoqarpa? Tassa ilisarnartoqartorujussuuvoq, ila akiorsinnaanngisamik misigissutsit arlaatigut eqqorneqartaramik, ila uanga assorujussuaq kamaattarpunga uannut, ila qanoq ilillutik uanga illit nammineq aqunnalluunniit, ila suna tamaat siornangerlugu ajortut tamaasa eqqarsaasersuutigilersinnaagakkit, tassa uanga immaqa taatsiarpugut aamma qanoq iliusinnaannginnakku taanna imaattoq. Taanna misigissuseq, ila imminut kamaanneq, kisianni Simon eqqaavaa ilumoorpoq Air Greenlandermiut sulisui ikiuukkumatoorujorujussuupput aamma toqqissisimanartumik aamma pissuseqartarput oqarfigigaanni tassa nassuiaanerit assigiinngitsut qanorlu iliorluni aamma ajornanngippat inississinnaallugu ajunnginnerusutitaminnut tassa. Imminut kamaanneq uanga pigisarpara sakkortoorujorujussuarmik aamma ataasiarluta tassa nuliara qiakkarnikuuara timmisartumik ingerlaarnitsinni sajuppilulaarleratta tassuuna tamaat ila sunaaffa aanngaasukassak ila tatamiiaartingajallugu. Ajoraluartumik taamatut pissuseqariataarsinnaasarpunga taamaammat kamaattarpunga assorujussuaq uannut. Anna, illimmi nangiartarnerit timmisartumik angalanaveersaarnermik kinguneqarsimanerluni soorlu aatsaannguaq Jessip siusinnerulaartukkut oqaluttuarivaa allaat ataatsimiigiarnissamut imaluunniit angerlamukarnissamut kinguartitsigallartariaqarsimalluni ilinnummi angalanaveersaarnermik nangiartarneq kinguneqarsimanerluni. Naa, taanna uannut tassami, taamaannikuunngilaq. Aallartariaqavissoraangama aallartarpunga. Taava ataasiarluta aamma paniga saninniitillugu assak tigummigaminga sakkukitsuaraaqqamik imannak tangiartulaarlunga. Aalajangernikuullunga imerniarnanga. Tassa sakkukitsuaraaqqamik imatut attuarusaarlugu. Eqqissisimasumik assut iluarpoq. Anna Kuitse, qujanaq unnuk manna maani aamma illit peqataasinnaagavit. Ilissi. Juaaka, illit timersortunik qanoq malinnaatigisarpit? Malinnaangaatsiartorujussuusarpunga. Immaqa taanna tupaallaatigineqarsinnaavoq. Aamma inuusukkallarama arpannerlu, badmintonernerlu, nalunnerlu ingerlatingaatsiarnikuuakka aamma arsakujuttaraluarpunga kisianni utoqqaliartornerni tamakku nipilersorneq samminerulerakku tamakku unitsinnikuuakka. Kisianni malinnaaffigisarpakka. Soorunami aamma Danmarkimi arsartartut nunani allani arsartartut ilaanni isiginnaarsillugu nuannarisarput håndboldertullu. Aamma ilaanneeriarlunga Wozniak ullaassakkut isiginnaalaartarpara. Tassa, Jessi, illimmi timersornertuni ilisimagatsigit siornatigut Kussammi sungiusaasuunikuuvutit aammalu arsaateqataasarlutit. Suli kussaanasoralutit. Qanormi timersorneq ullutsinni aallutsigiviuk? Tassa kussarujussuugami suli ulluinnarni massakkut timersorneq aallutinngivippara aamma immaqa pinngortitami imaluunniit tassami aavartarneq massakkut nuannarisorujussuuvunga avannamukarluta seeqqukkut iluatigilernikuugakkit aamma uagut nalitsinni ila arsaaffiit manngertorujussuunikuugamik seeqquluttorparujussuupput taamaammat aamma uanga malugisimasarpakka maannamut taamaammat allamut atornissaanut iluatigalugit arsaanneq unitsinnikuuara kisianni usoruttarpunga assorujuk. Tassaana sammisassatsinnut tullermut ikaarsaariartulersugut tassa arpattarneq, arsaattartut ilaa aamma kilometerpassuit minutsit 45 marloriarlugit arsaannerminni arpattarput, kisianni taassuma tungaanut qanoq ilissi arpatsigisarpisi taamani peruttulerisi? Tassa ila qangaanerusoq sungiusarneq assoroorluni, sungiusaaneq ingerlasarnikuuvoq, sungiusaasarninni arparujussuarneq maanga sumi tamaanga periuserinikuunngilanga, kisianni arsaaffimmi arsaqarluni annerujussuarmik sungiusarneq taanna uanga ingerlattarnikuuara, taama inummut namminermut taanna akisussaaffik tunniuttarpara. Ila nukeqarluassagut nammineerluni sungiusarnerup avataatigut arpanneq aamma ingerlattariaqaraat. Joakim, illimmi arpattunut qanoq malinnaatigisarpit? Piffissap ilaani malinnaalluartarpunga soorlu Nuuk Marathonikkut imaluunniit Aasianni arpattut tamakkua malinnaaffigisarpakka, aamma kunngissakkut arpatsitsisalermata aamma taakku isiginnaartarpakka soorunami. Imaappoq nalinginnaasumik timersornermik malinnaangaatsiartorujussuuvunga, tupaallaatigisanniillu aamma taaguutit, qallunaat taaguutaat timersornermut tunngasut ilisimasaqarfigingaatsiarlugit paasivakka oqaasiliortuni ilissi oqaasissatut siunnersuutissat suliarileratsigit qallunaatut taaguutaat kalaallisuunngortinnissaat, tassani tupaallaatigisanni ilisimasakka annertungaatsiarput soorunami. Qujanartumik. Qanormi Jess illit ullutsinni arparuusaarneq arlaatigut Atugarinngilara, kisianni massakkut ila suliffigisarput eqqarsaatigalugu tummeqqakkut qummukarneq assorujussuaq massakkut ulluni makkunani atorpara, ila etaasiarparujunngortarpakka ullormut, ila nissukka nukeqartinniarnissaat soorunami siunertaralugu. Tassani nalunngeriarakku aamma Nassuttooq qernillattaasarisaq periarfissaatillugu. Aamma nissunut atuiffiungaatsiartormat. Ja, pikkunartorsuuvoq Nassuttuumi, taava aamma pingaartumik piniagassat tiffatitsillugit inuusuttuulluni qasujaalluni nuannerunaqaaq. Taavalu maanna Tasiilamut toqqaannartumik attaveqartussanngorpugut, una sammisaq qanilliartumik saareeriaratsigu. Tassami maanna Tasiilami timersortarfimmi toqqaannartumik attaveqassuugut, tassaniippoq siornatigut timersornermik aallussingaatsiartoq aamma nunarput sinnerlugu sisoraaserluni oqilaniunnermi unammiartoqataasareersoq. Maannalu sungiusaanermik annerusumik suliaqartoq Aqqalu Skifte. Aqqalu, tikilluarit, qujanarlu unnuk manna aamma illit peqataajumagavit. Qujanaq. Maanna tassa aappassaa Tasiilami ukiissamaaleraavit imaluunniit ukiorsiussamaaleraavit, arpattarnerup Tasiilami timersuutitut atugaanera qanormita oqaatigineqarsinnaava, arpattartoqarluarpa? Tassa aatsaat qanittukkut sapaatip akunnera siuliani unammisitsineq misiliutaavoq. Tassanilu peqataasut 28-upput, aamma tassunga tungaanut piareersarnermi pissanganarnikuuvoq qanoq soqutigineqartigissanersoq. Taamaammat aatsaat ukiorpaalussuit tusarpara maani taamatut aaqqissuisoqartarnikuusimanngitsoq. Taamaammat aatsaat una misiliineruvoq aamma takunarpoq soqutigineqartoq, kisianni aamma aasaq meeqqat atuanngiffiisa nalaani aaqqissuinerit ingerlannikuuagut, tassa imaappoq meeqqat susassaqartinnissaat pillugu politikkikkut aalajangigaq Sermersooq Kommunia eqqarsaatigalugu. Taamaammat sammisassaqartitsinerup ilaaniippoq simissusersiorluni arpanneq. Tassanilu assut nuannarineqarsuarpoq taanna. Aamma innuttaasut ilaat aallarteqqaaratta ikittunnguupput peqataasut. Kisianni innuttaasut ilaat oqarneratut aallutiinnassaaq, takussavat nuannarineqalissaaq. Taamaammat nuannarineqarsualerpoq, allaat 50 sinnerlugit peqataasalerput aasap ingerlanerani. Tassa nalunngilarput Tasiilaq avatangiisigissaartorujussuuvoq, qaqqaqarpoq, qummukajaaqarpoq. Assigiinngitsunilu nuna allanngorartoq arpaffiusinnaavoq, aamma tassa erngup Nukissiorfiata tungaanut maanna aqqusineqalernikuuvoq. Arpattarneq eqqarsaatigalugu aqqusinikkut imaluunniit nunakkut arpanneq sorlermita soqutigineqarnerusarpa? Tassami una aatsaat misiliutaavoq aqqusinersuakkut arpanneq, aamma nalunngisaqarpunga aqqusiniunera pillugu peqataarusunngitsut, nunakkoorsimappat peqataarusuttut. Tassami uanga aamma imminut assersuutigigaanni Aqqusinikkoorneq nuannarinngiivittarpara arpanneq kisianni timersuleruttornerma nalaanni aap arpaffigisarpara. Kisianni uani Tasiilaq ilaana tassa avatangiisigissaartuuvoq, nuna arpaffiuminartuuvoq, arpaffigissaartorujussuuvoq manna Tasiilaq eqqaa eqqarsaatigalugu. Aamma pinngortitap kusanarneralu taanna pissutaalluni maanga misilerusunikuuvoq uanga. Taamaammat tassa massakkut Tasiilami najugaqarpunga pinngortitaq aamma pinerullugulu. Aammalumi timersornikkut siuarsaaqataanissaq aamma taanna perusullugu. Taamaammat uani takunarsivoq aamma timersuutit allat pisariaqartinneqartut soorlu maani nalunnginneqarpoq arsarnermik annertoorujussuaq arsaanneq nuannarineqartorujussuaq aamma ajunngilluinnarpoq, timersuut peqqinnartuugami. Taamaakkaluartoq kisianni aamma allat timersuutinik ujartuisoqarnikuunera taamaallugu aamma taanna uanga nammineq soqutisakka aamma aallaavigalugit taanna aqqusinersuarmi atorluaanissaq misiliutaavoq. Aappaa ukkunullu eqqarsaatigalugu eqqartuisalereerpugut, suliffinni atorfinni eqqarsaatigalugu suleqatikkalu aappaagumut qanoq iliorsinnaanerput, simissusersorluunniit arpannerit nuannarineqarluartoq saniatigullu aamma nunatalersorlugu imaappoq kajungernartunngornerullugu taavalu aamma siunertanut ilaavoq soorlu kajumissutsimi naleqqutaralugu timersoqatigiiffimmi pilersitsisinnaaneq. Tassanilu aamma aallarnisaaqataasinnaaneq uanga aamma peqataaffigerusuppara. Tasiilaq eqqarsaatigalugu periarfissarpassuaqarami avatangiiserput. Taassumalu saniatigut aamma soorlu eqqartukkama ilaanniippoq Islandi qanittunnguuvoq maanga. Islandimilu umiuartoqartarpoq aamma soorlu ultramarathonikkut. Taamaammat ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu periarfissanik atorluaasinnaaneq taanna piviusunngortikkusunnartorujussuuvoq. Aamma tusarnikuuara maani Arctic Team Challenge ingerlanneqartartoq tarnikuusoq uninnikuuvoq 2022-mi pilerseqqinneqarusuttoq. Tassa taamaammat aamma maani innuttaasut tassunga assut piukkuppakka uanga mannami nuna avatangiiseq uimiffigineqartartoq aqqutit amerlanerpaarpaat nalunngilaat, taamaammat timikkullu pisinnaasaat annertusarput malugisinnaasakka naapertorlugit. Taamaallaat kaammattorneqarnissaq immaqalu timersornerup silarsuaanut ilisimasaqarnerulernissaq taakkua pineqarunik tassa pikungarsuaq pisoqarsinnaagunarpoq. Aqqalu erniinnannguaq uterfigeqqissavatsigit, tassami immaqa Aqqalu Skiftip ilisarisimalluagaasa ilaat maanna Maniitsumi pulaarfigilaassavarput. Maniitsumi aqqusinikkut arpassagaanni aamma Tasiilamisullu immaqa qummukajaat, ammukajaat manissullu aqqusaagassat amakorpannguupput. Ilaat ataatsimoorlutik arpattartut aamma kisimiilluni arpanneq ilaasa nuannarisarpaat. Inuuneq anguniagaqarfiusariaqarmat arpanneq aqqutigalugu soorlu marathonnertalernissartoq siunertaralugu arpanneq toqqarsimavara. Taamak ersaritsigisumik oqarpoq Anguteeraq Petersen. Taanna 2006-imi pimoorissilluni arpattalersimavoq. Aajukulu aamma arpattarneranut peqqutaaqataasut. Peqqissutut misigisimaneq. Imminut iluarisimaarneq. Timip saligaatsuutinnera. Anguteeraq Petersen ullumikkut 60-inik ukioqalereerami arpalluni sungiusartarnini annikillisinikuugaluarlugit misilittagartuujugami mianerisassat ilisimalluarpai. Nammineq piginnaasat ipporlugit sungiusarniaraanni aamma ajoqusernermik kinguneqarsinnaagami soorlu ujallukkut anniaateqalernerat tamakku kingunerluutaasinnaapput. Piginnaasat sinnerlugit nammineq piumaffigisimagaanni taava ajoqutissat takkussuussinnaapput. Takisuumik arpattussaatilluni peqqinnartunik nerilluarsimanissap saniatigut aamma pingaarutilimmik eqqumaffigisassaqarpoq. Sinik pisariaqartupilussuuvoq qasuerluarsimanissaq. Imaassinnaavoq qaammat ataaseq qasuersaarlutit aqagukkut arpaffissanngortut unnukkut sinitsitaanak. Immaqaluunniit sinik killilerujussuarmik atorsimagit. Taava arpannerluarnermik kinguneqarsinnaavoq. Arpanneq timersuutaavoq namminersornangaatsiartoq. Taamanikkut siuttuugaluarlunga. Kiserliummernermik ilaqarsinnaasoq aammali illuatungaanit kisimiinnerup iluaqutaasinnaasortai takkuttarput. Soorunami akueriniagassaavoq kisimiinneq. Soorlu nalinginnaasarput ilaannikkut nammineq oqaluunneq arpanneq nalaani. Nammineq qiimmassalaarneq. Taava ilaannikkut eqqaasarpakka soorlu inuunermi nalaassimasakka qamani eqqartorujoorlugit. Tamakku aamma arpannermut nuannersutut immersueqataasarput. Maratonip kingorna. Timersuullu ukiorpassuit aallussimasani pillugu imatut naggasiivoq. Suli asserpassuaqaraluarpoq. Arpanneq nuannersuiuaannarpoq. Uanga allanngortinnavianngilara. Immaqa 80-inik ukioqalissaguma immaqa suli arpattassaanga. Maanna Tasiilamut Aqqalu Skifte attaveqarfigeqqissavarput. Aqqalu Anguteeqqap oqaluttuaatut kisimiilluni arparujoortarneq Tasiilami qanormita atugaatigiva? Arpattoqarpasilaartarpoq, takusinnaasakka naapertorlugit. Kisianni aamma aammamiuna kisimiilluni arpakkajulluni ilaanni inuit nunakkut arpakkaanni illoqarfiup avataani. Taamaammat massakkut nalilerumilaatilaarpara qanoq annertutigisumik arpattoqartarnersoq. Kisianni ukiuunerani sisorarneq eqqarsaatigigaanni sisorartoqalaartarpoq, sisorarfiusartut eqqarsaatigigaanni paanimi. Taamaammat massakkut nalilerumilaatilaarpara kisianni nalunngilara, una arpanneq eqqarsaatigigaanni kingulleq arlallit soqutiginninnikuupput peqataarusullutik ilaalu peqataasinnaanatik piffissaqannginneq pissutaalluni peqataanikuunngillat. Soqutigineqareerpoq. Tassa Anguteeqqap oqaluttuarivaa arpatsilluni ajoqusernaveersaarnissaq aamma eqqumaffigineqartariaqartoq. Illit sullitannut qanoq tamanna siammarterniartarpiuk? Tassa saqqummiisarnikuuvunga timersornerup silarsuaa eqqarsaatigalugu aamma Kitaanili soorlu efterskolemi aamma sulinikuuvunga tassanilu højskolenilu ilaannilu meeqqat atuarfianni aamma innuttaasunut tamanullu ilaanni aamma saqqummiinerit pisarnikuuakka. Maangalu tikinninni aamma taanna ingerlattarnikuuara timersornerup silarsuanut tunngasoq, imminut qiviarneq, anguniagaqalersinnaaneq, imaluunniit innajaartarneq, ataatsimut isigigaanni imminut paarinerunissaq, pilersaarusiornissarlu, anguniagaqarniaraannilu allattuiveqarsinnaaneq, tamakkorpassuusinnaasarput taamaammat una uagut timersuutisarput eqqarsaatigalugu qasujaatsuinissamik anguniagaqaraanni pitsaanerniinniarluni tassa piumasaqaaq annertusinnaavoq peqqinnartumik nerinissaq, tupa imigassaq taakkua pinaveersaartarnissaat anguniagaqaraanni taakkununnga piumasaq annertuvoq. Tassa maanna ukiariarmat qarleeraannaallutik arpattartut immaqa takussaajunnaappajaareerput. Sila nillertereeraluartoq atiatigut naleqqussarniaraanni, iliuusissatut illit suut siunnersuutigisinnaavigit? Tassami pitsaanerujuaannarpoq silami timersorniaraanni, silami timersuutit atorlugit taavalu kamippat tungaatigut aamma pitsaasut. Kisianni maani Tasiilap eqqarsaatigigaanni periarfissat annikipput taakkunatigut, kisianni taamaakkaluartoq soorunami aporfiginagit timersuutinik assigiinngitsunik nioqquteqartoqalaartarpoq. Taamaammat atorluarneqarsinnaapput taakkua. Una aamma eqqaarusunnarpoq, maani timersortarneq eqqarsaatigigaanni soorlu ukioq arsaattartut maani sulisartarnikuuakka qasujaassaanikkut. Takusinnaasarpakka timikkut pisinnaasaqartorujussuit. Taamaallaat amigaataaginnarpasippoq qasujaatsuunissarlu eqqarsartariaatsikkullu nikallujaatsuunissamut tunngasut. Taavalu timikkut nukittusinnaaneq. Taakkua oqariartorpunga taakku anguneqartuuppata arsarnerup silarsua eqqarsaatigigaanni nunatsinni pissartat pingasut akornanniissinnaanerat ilagivissinnaasarpara naak arsarnermut ilisimasakka killeqaraluartut. Taamaammat timikkut maani pisinnaasaqartut arlalissuupput. Kisianni taanna angutserlugu qanoq piffissaq sivisutigisoq pisariaqassaaq tassami eqqarsariaatsimik allannguuneq aamma ullormiit ullormut allanngorteriaannaaneq ajornartannguatsiarmat. Ilumummi taamaappoq. Aamma saqqummiisarninni eqqaajuartarpara aamma ulluinnarni oqaloqateqartarnini timersortartunik ila inooriaatsimik allannguinissaq aamma pisariaqarsinnaasarpoq. Nunatsinni aamma imigassaq atuuttorujussuuvoq. Timersortartuni aamma taanna atuuttartorujussuuvoq kisianni taamaakkaluartoq allannguinissaq eqqarsaatigalugu taanna eqqaajuartarpara imigassamik aalakoornartortalimmik atuineq annikillisartariaqarpoq, angusaqarniarutta timersornikkut. Taavalu aamma maani soorlu timersortarfik kommuni suleqatigalugu uanga nammineq soqutigaakka nioqqutaaralugit timersortitsisarneq aallarteqqilerpara. Ukioq aallartikkama tassani timersortartut Nuummi arsaattartut angusaqarniartut tassani sungiusartarpakkalu sungiusarnerlu tassani sakkortulaartoq ingerlattarpara anguniagaqartuummata. Uanili oktobarip aallaqqaataani aallartitassarput maani timersortarfiup iluani tassa kikkunnut tamanut atuuttussaavoq. Kisianni coronavirus pissutaalluni killilersugaallartussaavoq isertussat. Kisianni kikkunnut taanna ammavoq, aamma sakkukitsumik aallartittussaavugut. Ukioq sungiusaasarninni maani nutaarsiassatut inissisimarpasinnera pissutaalluni sungiusaagaangama pinnga isiginnaartarfiup qulaa ulikkaavilluni ulikkaartarpoq naggataatigut sungiusaagaangama alutorineqarpasilluni nuannarineqarpasittarlunilu. Taamaammat oktobarip aallaqqaataani aallarteqqittussaavugut taava aamma timersoqatigiiffik ilaat maaniittoq suleqatigalugu aamma timersornerup silarsuani saqqummeeqqittussaavunga oktobarikkunni novembarip ingerlanerani. Aqqalu Skifte, qujanarujussuaq unnuk manna illermi peqataasinnaagavit suliiniarnissinnilu iluatsitsilluarniarisi. Qujanaq, ilissilu. Issi, aamma illit sungiusaasuunikuugavit ukua Aqqalu Skiftep oqaluttuai qanoq ilisarsiffigitigisinnaavigit, tassami piffissangaatsiaq atorlugu piareeriartorneq taanna atuuttannguatsiarmat. Tassami inuit ilagerusutat ilaa piumassuseqarnerat, qanoq piumassuseqartiginerat apeqquterujussuusarpoq aamma timersortartut kammalaatigiiaattaramik ilaa taava kaammattoqatigiinneq aamma tassani nalitoorujussuusarpoq ilaa inuusuttut taamatut katersorniarnerat taanna pingaarnerpaanut ilaavoq. Inuusuttut pinngitsaalisinnaanera ajoratsigu kisianni kammalaateqatigiiaat kajummeqatigiikkiartuleraangamik tassa nukik annertoorujussuaq pilersissinnaasarpaat. Tassalu aallakaatitsinerput naanialissavarput, sinerissamiit peqataasut Anna Kuitse aamma aatsaat oqaloqatigisarput Aqqalu Skifte. Maanilu aallakaatitsivimmi peqataasut Juaaka Lyberth aammalu Jess Svane, qujanarujussuaq peqataagassi, unnussiorluarisilu ilissi isiginnaartut.